Hakarak informa katak ohin ita halo primeiru enkontru interministeriál, depois de deklarasaun Prezidénsia ASEAN nian iha fulan Maiu, ita fila mai, delegasaun fila mai husi Malázia mai Timor-Leste, loron tuirmai, Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão, konvoka kedas enkontru Konsellu de Ministru, iha ne'ebá, iha Konsellu de Ministrus ne'e maka deside harii, iha rezolusaun ida, i harii grupu de traballu husi liñas ministeriais hotu-hotu atu responde ba deklarasaun husi Prezidente ASEAN 2025 nian, liuliu kona-ba Timor-Leste nia adezaun. Hanesan alin sira akompaña karik, iha ne'ebá iha parágrafu ida, ko'alia kona-ba ASEAN ho Timor-Leste atu aselera negosiasaun ba akordus ekonómikus balu. Tanba ne'e mak iha enkontru ida-ne'e atu haree didi'ak ita-nia kalendáriu husi agora até fulan Outubru atu finaliza sasán sira de'it, para depois bá tama iha serimónia de admisaun. Ne'ebé ohin ita primeiru enkontru lideradu husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, i tuir sira maka konkorda ona iha Konsellu de Ministru, semana rua, semana rua sempre iha enkontru para halo seguimentus. Ne'e ida-ne'e, semana rua ou semana tolu tuir fila fali mai, haree fila fali saida mak ohin ita diskute, até semana rua ka tolu tuirmai, ita atinje saida. Depois nune'e de'it até bá to'o fulan Setembru, para iha fulan Setembru nia, finál fulan Setembru, ita hakarak asegura buat hotu-hotu prontu ona. Depende ita-nia komunikasaun ou negosiasaun ho Estadu membru sira, ne'e la'ós Timor-Leste de'it, Timor-Leste i Estadu membrus da ASEAN, tanba ne'e negosiasaun. Ita tenta finaliza antes ba simeira tuirmai, simeira ba 47 iha Kuala Lumpur, iha altura ne'ebé ke Estadu membru atu simu Timor-Leste hanesan membru plenu ba 11 nian. Exelénsia, karik pontu haat ne'ebé importante ne'ebé daudaun husi ASEAN husu mai ita ne'e mak saida? Ohin la'ós pontu haat, iha pontu ida, parágrafu ida primeiru, husu para ita atu aselera negosiasaun ba akordus prinsipál sira iha ASEAN. Ne'e ita ko'alia kona-ba oinsá mak asegura ita negosiasaun ba ofertas, ba ita-nia akordu ne'ebé ke hala'o atividade komérsiu ba sasán, i depois mós ita-nia akordu ne'ebé ke ko'alia kona-ba ita-nia ofertas ba servisus nian, i tuir fila fali mai ita-nia lista rezerva ba investimentu nian. Ne'ebé, ne'e ita tenke halo negosiasaun. ASEAN iha sira-nia padraun ida, ita hakarak ajusta ho padraun ASEAN nian, entaun parte rua tenke iha negosiasaun para bele Timor-Leste nia interese, ASEAN nia interese akomoda hotu. Pelumenus agora daudaun relatóriu husi ASEAN bazeia ba ita-nia informasaun ita hato'o ba, ita-nia planu infraestruturas nian, sira konsidera Timor-Leste iha hela dalan di'ak ida atu até lá, atu aban-bainrua ita tama, aban-bainrua ita sai uma-na'in karik, ita-nia preparasaun ba infraestruturas neste momento governu iha planu, mas atu aselera adezaun iha fulan Outubru, ne'e presiza duni akordu prinsipál tolu finaliza. Agora, ne'e mak ha'u hatete, iha servisus, bens i investimentu. Ne'ebé, ida-ne'e mós presiza negosiasaun. Ne'ebé la'ós Timor-Leste de'it, Timor-Leste ho ASEAN. Negosiasaun parte rua para asegura ita-nia ofertas ne'ebé ke Timor-Leste hatama ona ne'e, bele hetan fali resposta husi Estadu membru sira, para depois ita bá to'o finalidade ida antes asina akordu iha simeira tuirmai.